Amma, daripado barang. Ha, jange angkau dok tanyo daripado barang nala, yang tercapailah ia barang musyriki Quraisyin. Ha, barang yang tercapai akan orang-orang kafir Quraisy ataupun daripado orang-orang musyrikin bagi Quraisy. Deh. Minal ka'abati, daripado berkele ia. Bahaso kele weh, puok Quraisy. Puok kito lah tengok yo tu dulu deh. Ha, kito kato yo sakni tu tak dok apo, pah tu lepah ni kito tengok yo tu kayo dio tu sebenar. Bahaso kele lah di kito. Dulu ore kafir Quraisy tak dok apo, wak sakit hati pado sahabat, sakit hati pado Nabi, lepah tu bo Umar masuk Isle, jadi bahaso kele. Ha, deh, pagi kito make nasi, bahaso kele. Ha, ni, bahaso kele apabilo Umar masuk, tak leh nok kato apo. Jadi ore panggil tu mati kukup. Ha, nok wak apo tak leh doh, weh Muhammad weh. Kerano Umar ore kedai be ni masuk Isle. Ha, bahaso kele, jadi tengok mato kate, nok wak apo tak leh. Ha, deh. Hatta ta'sibu, hinggo mengerasilah iyo, iyo Quraisy ataupun musyriku Quraisyin. Hinggo mengerasi mereka itu ala Umara, di atas Umar. Nah, sebab Umar masuk Isle sore ni kocok le koto Mekoh. Ha, dio kocok. Dulu ore panggil dio pun nok tinok gapo, ore kafir nah, nok tinok ore Isle tak dok masalah. Nok tinok Nabi tak dok masalah. Nok menyakiti ore Isle tak dok masalah. Kerano tak dok takut pado sapo dio. Abdul Muttalib pun mati doh. Abu Talib, pok saudaro Nabi pun mati. Demo tak dok berkele, demo tak dok raso hera kepado sapo. Apabilo Umar tu masuk Isle, demo raso kele weh. Ha, nok wak gaduh-gaduh tak leh, Umar ore kedai be. Umar lawe ore sungguh. Ore panggil lawe mati hidup lawe Umar. Ha, ore lawe ore jange. Nah, yo lawe sungguh. Ha, deh. Pah tu puok lawe ore ni hidung yo gano. Ha, hidung yo haluh. Pah telingo haluh puok lawe ore. Puok hok biaso menakut, oh, kecek besa tapi telingo besa, apo telingo gajoh tu. Puok tu menakut nah. Tengok cubo perhati diri. Puok telingo besa, gebaing, puok ni kecek besa. Tapi kalu depok sungguh, lari tak cukup tanoh. Ha, perhati, pio telingo besa dek. Ha, kalu telingo haluh, nipih haluh tu, ha, yo ni jange. Mati kaki. Ha, puok telingo haluh, perhati pio telingo haluh tu. Kalu telingo gebaing, apo singo, apo tu tadi tu. Ha, perhati. Ore telingo haluh. Ha, ado telingo haluh. Hidung dio tu jadi ore panggil pecotek. Ha, wak. Tapi hidung mu tak leh gano ni, apo ni lari ni. Ha. Puok telingo besa nakut nah. Telingo besa nakut. Ha, pah tu puok gusi ite. Royak doh gitu. Ha, puok ni lawe ore kok ni. Nah, pah tu ore panggil puok muko mayak. Puok muko mayak ni, ha, yo tak hira ko ore, yo make ore. Ha, ore tengok pak mung ni muko mayak. Sebab galik ke puok mempeng ni muko mayak. Kalu mempeng bagi tok nebe, mempeng bagi nayuk, mempeng bagi ore tu, galik ke dio memik muko mayak. Yo ni yo tak hira ko ore, yo nok bede, yo bede. Ha, yo nok hate, yo hate. Ha, deh. Pah tu kito tengok puok-puok kito kan ni, Umar ni telingo haluh. Ha, telingo haluh. Ha, lawe ore. Kato yo tak hira, kalu yo nok bunuh, yo bunuh. Yo nok tike, yo tike. Umar. Kemudie wa aradu qatlahu, dan menghendakilah mereka itu musyriku Quraisyin. Ore kafir Quraisy tu kehendaki qatlahu, nok membunuh akan dio, akan Umar. Ha, jadi apabilo Umar tu masuk Isle, napok Isle tu pun kuat denge sebab Umar, dan Isle sakni tu ore panggil jadi gagoh sebab Umar, Isle buleh pezohir, buleh menyebar, ha, buleh melatasi, buleh gapo ore panggil melahirke Isle tu denge caro teruh tere, denge jahran, denge caro teruh tere, denge sebab Umar tu masuk Isle. Mako puok-puok kafir Quraisy tu duk pisoh nok bunuhke Umar. Ha, deh. Faja'ahu fahamahul Asu ibnu Wa'il. Apabilo ore kafir Quraisy tu duk menghendaki, mengerasi lagi pulok duk cari jale nok bunuhke Umar, pah tu sapo dio jago Umar tiko ni? Fahamahu, bermakno molek. Mako menjago akan dio, akan Umar. Ha, meliharo akan dio, akan Umar, Al-Asu, oleh As. Nah, As ni lah ore jagoke Umar. Ha, jagoke Umar, As ngano? Ibnu Wa'il, anok bagi Wa'il, ibni Hisyamin, ibni Sa'idin, ibni Sahmin, ha, anok bagi Sahmin, walidi Amrin ibnil As. Ialah keno kepado bapok bagi Umar bin As. Ha, ni. Jadi apabila kafir Quraisy tu dia kehendaki tengok Umar ni nak dapat dia tu masuk Islam, apabila dia masuk Islam, maka Islam tu jadi gagah, dapat lahirkan Islam dengan sebab Umar, kuat Islam sebab Umar, sebab Nabi berdoa dah, "Allahumma a'izzal Islama bi Umar." Ya Allah, minta mu wi kuatlah Islam, minta boleh berzohir Islam, minta boleh gagah Islam dengan sebab Umar. Ataupun bi ahadil Umarain, dengan salah satu pada dua Umar. Dah. Tapi Umar Ibn Khattab masuk Islam, apabila masuk Islam, puak kafir tu cemburu hati, rasa berkelai hati, nak bunuhkan Umar. Tapi yang melahirkan Umar siapa dia? Ialah kita kata kena kepada Al-As. As ketika ni lah jagakan akan Umar daripada nak kena bunuh oleh orang kafir Quraisy. Al-As ibn Wa'il, ingat molek. Orang tolongkan Umar ketika Umar nak kena bunuh ni, ialah kena pada Al-As ibn Wa'il ibni Hisham ibni Sa'idin ibni Sahmin walidi, siapa dia? Walidi. Siapa dia Al-As? Ialah kena kepada ayah bagi Umar bin As. Ha, tu walidi Amrin ibnil As. Ha, paka tika ni, Umar tika ni tak ada jadi khalifah lagi ni. Apabila Umar ya jadi khalifah selepas pada Abu Bakar, Umar hantar Amrin ibni As ni gi jadi pua di Mesir. Ha, sebab apa Umar ingat kepada pok bagi Amrin ni, Umar bin As ni, pok dia pernah tolongkan Umar ketika ya duk Mekah, puak-puak kafir Quraisy nak bunuh Umar, maka Al-As, ayah bagi Umar bin As ni lah tolongkan Saidina Umar. Ha, tengok lagi. Wasara, nera lagi 20 terik dah, puak nera dah. Wasara, tak kecek saja tu, dan jadilah ia ba'da dzalika, selepas daripada demikian itu. Ha, selepas pada demikian mana tengok? Ba'da zalika ay ma zukir min iradatihim qatlahu thumma himayatul As ibn Wa'il iyahu. Tak situ. Ha, tak situ dah mi. Wasara, dan terjadi, ba'da zalika ay ba'da zalika ma zukir min iradatihim qatlahu thumma himayatu al-As ibni Wa'il. Ha, summa himayatul As ibni Wa'il iyahu. Ha, selepas dan terjadi selepas demikian itu, demikian yang tersebut daripada gapo, menghendaki mereka itu orang kafir Quraisy, musyrik Quraisy, nak membunuh akan dia qatlahu, qatla Umar ibn Khattab, lagi pula summa himayatu, kama dia meliharakan akan dia oleh Al-As, akan dia akan Umar ni. Umaru, jadilah Umar selepas daripada melihara akan dia oleh Al-As ibn Wa'il. Jadi gapo Umar tika ni? Yansuru, menolong ia, ia Umar, membantu ia, ia Umar Sayuti. Sapa dia Umar ni? Yansuru, menolong ia, ia Umar, hazad din, akan ining ugamo, ugamo na, ay dinal Islam, yakni ugamo Islam ataupun ad-dinal qawim. Jadi Umar apabila ia terlepas daripada orang nak bunuh dia. Sebab orang debe-debe orang nak bunuh lah kan. Puak debe ni lagi orang nak bunuh. Ha, duk kena beringat sokmo, dah kena beringat jaga mo. Kadang-kadang tubik sekali duo tigo kereta, nak tubik sore tak berani. Takut orang sekat tengah jalan, bedi tengah jalan, dah kan? Ha, lepas tu kalau orang biasa tak apalah, orang debe ni, sebab Umar orang debe. Lepas tu puak kafir Quraisy pun kalau sore tak pandai kena belikung Umar. Kena pakat nak bunuh Umar sore ni, kena pakat orang ramai. Ha, sebab orang debe, debe pak-pak te kita ni lah. Nah, dia nak bunuh. Sebab orang debe, dia nak boleh debe, ya ada salah satu yang boleh debe tu. Setengah orang ni bunuh orang banyak. Ha, setengah ni debe dia tengah barami. Ha, setengah orang ni, ha, dia tu orang panggil, ha, dia nak tapa, dia tapa. Nah, dia tak kira. Ha, tu debe dia tu. Apa tu ya orang debe, nak boleh debe ya apa? Ya benda-benda ya belum pada dia banyak dia nak debe tu. Ha, lepas tu puak ni nak bunuh Umar. Umar saat ni dipelihara akan dia oleh As ibn Wa'il. Lepas pada tu Umar pun tolongkan ugamo Allah. Deh. Dia tu yansuru hazad din, menolong ia akan ini ugamo, bima atahullah, dengan barang yang memberi akan dia, akan Umar, Allahu, oleh Allah. Gapo barang yang Allah Ta'ala wi kepada Umar? Min quwwatil batsy, daripada kuatnya menapa Umar. Ha, ni menapa ni. Jadi orang ni kuat sini ni, kuat di menapa. Umar dia tapa orang tu bek darah. Ha, supo orang debe kat kita kalu setengah daripada, kalu kita tengok Tok Menir Riping di Betong tu, dia bukan tapa. Dia jerekoh. Ha, Tuhe wi biso kuak yo tu jerekoh. Kemudie ketiko tu satu ketiko puok minih likung yo. Ha, ni nok yak puok debe moh kito. Puok minih likung yo, likung Tok Mene Riping. Ha, likung Tok Mene Riping petong tu deh. Kemudie Tok Mene Riping wak lagu mano? Oh, puok minih masuk dale likung moh yo kok lek carok lake carok. Nah, yo takdok wak gano. Yo jerekoh. Woi, ha, yo jerekoh gitu. Tapi ore jerekoh buke jerekoh biaso denge ado rusio lah. Yo jerekoh poih tu, puok minih tubik daroh kok telingo, tubik daroh kok hidung, tubik daroh kok mulut. Gapo? Biso nge sebab jerekoh. Ha, deh. Setengoh-setengoh tu ore panggil biso denge sebab menapa, dio tapa kesek. Ha, Umar ni biso denge sebab al-batsy. Kekuate yang Allah Taala wi di tapok tange dio, hate ore. Ha, sek. Kan? Bengai, kelengau. Ha, tu Umar tu Tuhe wi denge sebab kekuate tapok tange. Ore takut belako Umar. Dio kato nok tapa, yo tapa. Dio nok tibuk, yo tibuk. Ha, tapa kemudie, yo tapa nge tange yo ni, ore tu nok duk tak leh. Bengai, bengau, bening. Neh, ha, sebab menapa yo. Sebab tapok tange yo. Ha, deh. Supo Saidina Ali biso yo denge sebab pede yo. Pede yo dikapik itu. Apobilo yo hata pede yo lepah piah, pede cerah gi. Kalu tigo ore, tigo ore make tekok. Tu Saidina Ali. Pede yo biso sebab yo dikapik. Apobilo yo piah, yo nok tike ke, yo nok pacung tekok yo kapik, kalu tigo, tigo gi make prak, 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 prak. Tigo ore putuh tekok, putuh tekok. Itu biso Saidina Ali karramallahu wajhah dan biso Umar tapok tange. Ha, sebab tu ore kito tak supo biso nah. Tak supo ore ni biso di mato, yo tengok mato, yo tengok pah tu ore takut bira. Yo tengok pah nge mato cerak di dado, aduh sakit. Ni ore ni biso bil aini, denge mato dio. Ha, deh. Ade. Ha, gi lari 20 terik gi. Gi lari dah. 20 terik nok wi lari dah. Ha, dah kemudienyo kito katonyo gi lari 20 terik. Pah tu masuk mari. Dah. Ha, tu dio. Biso denge sebab mato denge tange dio. Hatta qala Abdullah ibnu Mas'ud ni. Gi lari dah. Ade gi lari lalu dah. Hatta qala Abdullah ibnu Mas'udin. Hinggo berkato oleh Abdullah ibnu Mas'ud. Ha, tubik-tubik rang sikit gi. Ha, hinggo berkato, biar nok tido gi buleh. Nah, 20 terik. Hinggo berkato oleh Abdullah ibnu Mas'ud, kato mano, ma zilna, sentiaso oleh kami, a'izzatan, sentiasolah kami tu jadi kuat, katonyo daripado Abdullah ibnu Mas'ud. Kato mano, ma zilna, sentiaso oleh kami, a'izzatan, jadi kemuliaan dan kekuatan. Munzu aslama Umaru, semenjak daripado memeluklah oleh Umar tu akan Islam. Ha, semenjak daripado Umar tu memeluk Islam, kami tu jadi kuat, kami jadi mulio, kami tak hera, kami akan menyatakan Islam tu terang kepado mereko. Kerano apo? Kerano sebab kuatnyo, sebab Umar tu masuk Islam. Jadi tak hera doh, ore kafir nok wak lagu mano, ore kafir nok menyakiti, ore kafir nok wak gano, kami tak hera. Sebab itulah kami jadi kuat denge sebab kerano semenjak daripado Umar ibnu Khattab tu masuk Islam. Ha, sebab tu ado ore gedebe sore tak hera doh. Nah, ha, ado ore gedebe, ado ore takut belako dio, mako Islam ketiko ni pun jadi gagah, jadi kuat semenjak daripado Umar tu memeluk Islam. Rawahu, meriwayat akan dio, akan hazal hadis, Al-Bukhariyu, oleh Imam Bukhari. Ha, tengok lagi. Falamma azinallahu, mako tatkalo izin oleh Allah. Perhati molek. Ha, piyo tido 20 terik. Falamma azina, mako tatkalo memberi keizine oleh Allah, bil hijrati, dengan hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah budak ni ni. Ha, lari tubik peluh sikit pagi-pagi deh, riadah sikit. Ha, tu supayo nok berjayo gagah demo jugo tu. Nah, ha, bukan nok wak nyanyo demo tu. Nah. Falamma azinallah, maka tatkala mengizin, beri izin Allah, beri kebenaran oleh Allah, bil hijrati, dengan hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu makna bil hijrah, ai bi hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan hijrah Nabi, dengan berpindah Nabi, berpindah, ilal Madinati, gi kepada Madinah. Ha, kita tahu dah hadis innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ilallah wa rasulih فهجرته إلى الله ورسوله. Kemudie ketiko ni Allah Taala apobilo duk tengok, Tuhe pun tengok doh. Apobilo ore kafir Quraisy tinok sangak, menyakiti sangak, wak karuk sangak kepado ore Isle, belum pado tu Tuhe tak titoh ayak suruh Nabi tu berpindoh. Tapi tengok keadae berkelam-kabut sangak di dale koto Mekoh, mako Nabi izin kepado Allah, izin kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh Allah Taala selepah pado Umar tu masuk Isle, ha, kemudie Allah Taala pun titohke akan Nabi gi gapo? Berhijroh, berpindoh daripado koto Mekoh gi kepado Madinoh. Sebab apo? Isle tiko ni ko duk muncul, ko duk muncul. Kerano Nabi kato Isle mari mulo-mulo ghariban, pelek, supo ore dage, pelek dok? Supo ore pun jawi tu keno belako. Lepah tu masuk mari, ku tak biaso tengok ore ni, pelek weh. Ni pun mano ni? Kapung mano ni? Pelek dok? Gharib. Ugamo Isle dulu ore pakak duk buca kepado berhalo. 365 eko di kawase Baitillah, duk buca kepado berhalo, duk besa pado berhalo, duk semboh pado berhalo. Tibo-tibo mari ugamo Isle tak wi semboh berhalo. Pakak mano? Pelek dok? Pelek. Ha, tatkalo Tuhe tu izin pado ore Isle tu berpindoh, ha, بالهجرة, hijroh إلى المدينة, gi pado Madinoh, كان المسلمون, telah adolah ore Isle, nescayo adolah ore Isle, يتسللون, bertalu-talu mereko itu. Bahaso namo lah weh? يتسلل, bertalu-talu mereko itu, إلى الهجرة, gi kepado hijroh, bertalu-talu, talu-talu, talu-talu pakak hijroh. Lepah pado Abu Bakar nge Nabi, Abdullah ibnu Abi Bakrin berhijroh gi kepado Madinoh. Lepah pado tu ore Isle ko duk turuk mari, turuk mari, turuk mari, bertalu-talu gi hijroh jugok sekali nge Nabi. Tapi Nabi mulo-mulo sekali nge Abu Bakar. Mako lepah pado tu ado sahabat lain turuk gi pulok. Ha, bertalu-talu, bertalu-talu hijroh mengikutke Nabi. Tapi kato hijroh bertalu-talu gi kepado Madinoh, خفية, di atah jale sembunyi, di atah jale sulit, di atah jale senyak. Ha, deh. Nabi hijroh doh denge Abu Bakar. Tapi puok-puok Isle daripado Al-Muhajirin berhijroh pulok doh denge keadae senyak. Tak wi ore tahu, senyak, kade-kade waktu demo tido male, ha, puok ni pindoh duo, tigo, empak ore, limo ore, satu kumpule gi pado Madinoh turuk Nabi gi. Duk mari pulok senyak berpindoh, kaba-kaba tak ado, tingga umoh, tingga bining, tingga reto di Mekoh nge keadae senyak gi kepado Madinoh. Ha, deh. Melainke ore berpindoh tak dok senyak, Yusri. إلا عمر رضي الله عنه. Melainke ore pindoh turuk Nabi gi pado Madinoh tak senyak, melainke Saidina Umar. Umar tak senyak. Umar lahir, kawe nok pindoh doh weh. Kawe nok gi Madinoh nok turuk Muhammad. Yo tak senyak yo. Demo lain tu gi nge sembunyi. Kade-kade male pukul 3, pukul 4, ha, tubik gi senyak-senyak. Ha, tak dok ambik reto apo, gi senyak-senyak turuk Nabi. Tapi Umar istiharoh. Kawe nok pindoh gi Madinoh turuk Muhammad nge Abu Bakar. Mu nok kato ngano? Ha, tengok ni ore gedebek. Mu nok kato ngano? Kalu mu raso kato tok siwi ado mok mu, ha, mai jupo nge aku. Tiko ku pindoh, pah tu piyo nok mai sekak, kalu sapo dio nok menghilangke ibunyo dan moknyo, mai jupo nge aku. Ni kato Umar, gedebek yo taro tu, aku nok pindoh turuk Muhammad doh. Pah tu piyo nok mai sekak ku tak wi pindoh, sapo dio raso nok lupuk mok, raso nok mati mok, ha, mai jupo nge aku, Umar kato. Ha, ni gedebek Umar. Umar tu gedebek. Sekak tu dulu. فإنه لما عزم عليها. Sekak tu dulu. Bismillahirrahmanirrahim. فليس من المخصصات, dan bukan iyo, iyo istisna munfasil ni. Kalu katonyo ini ore panggil tafri' pado واحترزنا. Dan telah mengkeluar oleh kami dengan dio, ha, dengan قوله, kato musannif. Ha, kato ngano? Ha, musannif kato ما يكون فيه المستثنى بعض المستثنى منه tu, واحترزنا, dan mengkeluarlah oleh kami, kato musannif, dengan dio, dengan al-istisna muttasil ni, عن المنفصل, nok keluar daripado istisna munfasil. Apo istisna munfasil? Yakni mustasna bukan separuh daripado mustasna minhu, makno kato mustasna bukan jenih pado mustasna minhu. Mako tafri' pado واحترزنا, فليس, mako tiado iyo, iyo al-istisna munfasil ni, من المخصصات. Ha, deh. Ha, gi beli air. Ha, gi beli air, beli air, nyanyo kok lari lah. Ha, Allah dio. فليس, mako tiado iyo, gi wak beli air gi. Ha, wak panah dale tu. Falaisa, mako tiado iyo, iyo al-istisna munfasil ni, minal mukhassisati, daripado perkaro-perkaro mukhassisat, daripado perkaro yang nok menetu ataupun nok membecekkan, ha, daripado separuh lafaz am. Kalu kito kiro mari hok masuk dale mukhassis, iyolah keno kepado istisna muttasil ataupun istisna hakiki. Adapun istisna munfasil ini tak termasuk di dale mukhassis ataupun perkaro yang nok membecek akan satu lafaz tu tubik daripado separuh lafaz am. Ha, deh. Wa in kanal musannifu, dan jiko adolah musannif ni, sayazkuruhu, selagi nok menyebutlah iyo, iyo musannif, hu akan dio neh, akan istisna munfasil ataupun istisna munqati' ni, ala sabilil istitradi, di atah jale nok menjadi selari, di atah jale nok mendatangi lagi pulok nok menselari. Dio sebut kato istisna muttasil, mako yo keno masuk istisna munfasil. Mako duo-duo ni ore panggil sebut di atah jale nok wi jadi selari. Apabilo sebut kato istisna muttasil, istisna hakiki, ha, lagu mano istisna munfasil munqati' weh? Mako musannif lagi menyebut di atah jale nok istitrad, di atah jale nok wi jadi selari, nok wi jadi selarikan cakap pado kale. Wala budda, dan pasti. Makna wala budda ay wala ghinan, tiada terkaya dan pasti. Fil istisna'il munqati'i, pada istisna munqati' ni, an yakuna, bahawasa adolah iyo istisna munqati' ni, bainal mustasna, di antara mustasna, wal mustasna minhu, dan mustasna minhu ni, mulabisatan. Apa mulabisah? Yakni sekurang-kurang bersangkut paut wak itu. Deh. Hok sungguh ti kalu kito kiro masuk dale mukhassis, iyolah keno pado istisna muttasil. Pah tu kok mano buleh musannif kito sebut istisna munqati', istisna munfasil ti? Ini di atah jale nok wi jadi selari kale. Pah tu selagi ore panggil bersangkut paut di antaro masalah istisna munqati' ni, di antaro mustasna dengan mustasna minhu, ado mulabisatan, ado bersangkut paut, kure-kure bersangkut paut. Tengok. Ha, tengok weh. Jange duk nero lagi. Ha, ado pulo ah. Qamal qaumu illa himaran. Kalu kito kiro mari himaran tu dengan al-qaumu tu ore panggil jenih lain-lain. Jenih lain-lain. Qaum ni keno pado manusio, himar keno pado binate. Tapi kok mano di antaro mustasna minhu dengan mustasna ni, ore panggil ado mulabisah. Ado sekurang-kurang bersangkut paut. Gapo sekurang bersangkut paut? Manusio duk gunokan himar untuk buatkan bawe dan baso, untuk buat terung mase, timu bate di atah belake himar. Makno kato manusio tu duk guno dio. Makno di antaro qaum dengan al-himar ni ado kurang-kurang bersangkut paut dan munasabah. Ha, deh. Kama massalna, ay kama massalnahu, seperti barang yang kami telah misal akan dia barang mana? Qamal qaumu illa himaran. Tu ore panggil istisna munqati'. Fala yuqalu, mako tok buleh angkau nok kato, tok leh gi kato, ore panggil qaulan muwafiqan lil qaidah. Tok leh nok kato ke ni. Fala yuqalu, mako tidok buleh dikatokan, ay qaulan muwafiqan lil qaidah, akan sebagai perkataan yang sepakat bagi kaedah natana. Qamal qaumu, telah berdirilah oleh kaum. Kaum tu berdiri. Kaum semuo tu pakat berdiri, 20 ore, 15 ore berdiri belako. Illa su'banan, melainkan seekor ula yang tok berdiri. Lagu ni tok leh kato, sebab ula ngan ore tok masuk capur mulo kiro. Pehe dok? Ula yo duk caro yo, manusio duk caro yo. Adopun himar dengan ore ni ado hubung kait. Hubung kait kerano, ha, manusio nok nego dale banda, yo ikat kereto himar. Yo pakai taya duo ti lek belake, cubo kito gi negeri Arab. Puok ni yo ikatkan kereto himar. Pah tu buat lek belake tu ore panggil buat gere, pah tu taya duo ti, muat timu bate, muat bandurah, terung mase, muat ke timu Cino. Ha, pah yo lalu kok lorong-lorong. Ya ammu, ya ammu, ya akhuya. Bandura, bandura, bandura. Ado bersangkut paut. Adopun ula selo, ula sawo ado sangkut paut dengan manusio? Ula selo kali masuk dale rumoh pakat lari habih doh ke. Duk pong, pong. Ha. Ula selo dok sakuk pak dok saing dok nge manusio? Tak dok saing. Sebab kato ula, ula, ore, ore. Patut ado hubung kait dok? Ha, sebab tu kito nok gi kato-kato, sungguh tu su'ban nan satu jenih, bukan jenih kaum, tapi nok gi kito istisna tu, qamal qaumu illa su'banan tak leh. Sebab apo? Tak dok hubung kait mulo. Manusio tak pakai mulo ula. Ado ke demo ni wak kereto kudo nge ula sawo? Ado. Ado ke? Ado, ado, ado. Ha, tengok. Wa innama yasihhu al-istisna'u, dan sesungguh sahlah oleh istisna. Masalah payah sikit tu, masalah belik, lepas tu masalah ore panggil bendo ni nok wi, nah. Ha, guno ni kito nok guno dale kitab fiqh, dale kitab nahu, apo tu di dale kitab apo, dale kitab tafsir, ha, keno ngaji, keno ngaji. Nah, bendo ni bendo payoh. Ha, lepas tu ore panggil ngaji pese ni, ngaji pese fok nok pakai. Lepas tu ngaji pese ni ore panggil fok ngaji nok ke ilmu. Lepas tu kalu kito ngaji pese nok pakai wak amal, ngaji pese lain. Pese ni kaji kito nok ngaji jadi ore alim. Lepas tu nok baco kitab ko ore pulok satu hari. Nok ngaji bab ni. Ha, nok royak pese doa-doa tu yo tak payoh gi colek le kitab, sayo nok wi doa ko demo ni. Hok tu ore panggil ngaji nok wak amal. Hok ni ngaji nok jadi ulamo. Ha, dah. Wa innama yasihhu al-istisna, dan sesungguh sahlah oleh istisna. Boleh kito nok wak istisna. Bi syarti an yabqa minal mustasna minhu syai'. Dengan syarat, kato sah kito nok wak istisna, bi syarti, sah tu, bi syarti, dengan syarat ialah an yabqa minal mustasna minhu, bahawaso syarat ialah bahawaso kekal, minal mustasna minhu, daripado mustasna minhu syai'un. Ha, sebab tengok ni. Umum dak ni? Qamal qaumu umum. Telah berdiri oleh kaum, kaum tu ramailah, tigo ore naik ko atah kure-kure. Lepas tu naik sapa 15 ore, 16 ore. Masalah. Kemudian illa himaran, istisna sepok tubik pado al-qaumu. Sebab lafaz al-qaum ni dikatakan umum. Umum lagi pulok mustasna minhu. Syarat kito nok wak istisna, kalu mustasna tu keno lebih umum daripado himar. Walaupun gi tinggal umum tu satu sajo pun. Ha, gi tinggal so yo umum mustasna minhu daripado mustasna, mako sahlah kalam itu kito wak istisna. Nah, tengok misal ko nah. Walau wahidan, ay walau kana syai'u wahidan. Dan jikalau adolah sesuatu daripado mustasna minhu tu so yo, tunggal, tapi yo umum lebih daripado mustasna. Ha, tengok. Falawistaghraqal mustasna minhu, mako jiko menghabisi oleh mustasna minhu, perhati molek, minhu, ha, jikalau habisi, ha, jikalau menghabisi oleh mustasna minhu, lam yasihha, nescayo tiado sah lah iyo, iyo istisna. Ha, lagi pulok istisna tiko ni, wa kana, dan adolah iyo, iyo istisna, laghwan, ore panggil istisnaan laghwiyan. Ore panggil istisna lagho dan gi pulok apo lagu ni weh. Ha, deh. Misalnyo kito kato, ja'al qaumu illa qauman. Ha, tak leh. Ha, lagu ni tak sah kito kato nah. Ha, kito tengok. Kito kato qamal qaumu. Misalnyo kito kato kaum ni 10 ore. Lepas tu kito istisna illa qauman, melainkan kaum. Ore panggil istisna mustasna ni menghabisikan ore panggil afrad bagi gapo? Bagi al-qaumu. Tiko ni keno tinggal gak so. Umum mustasna dari mustasna minhu daripado masalah mustasna. Kalu di dale masalah mustasna minhu, nah, ha, kito kato tak dok walaupun so umum lebih daripado mustasna, mako tiko ni kalu tu tak sah istisna. Ha, jadi katonyo musannif, yo kato kan, nah, tengok sini. Ha, kito duk bercaro bab istisna. Ha, masalah istisna, kemudian istisna ni minal mukhassisat, daripado perkaro-perkaro yang nok menentu, yang nok membecek, yang nok mengeluarkan daripado lafaz umum. Makno lafaz ni nok wak cek, nok wak tubik daripado separuh lafaz umum. Ha, makno tengok fal istisna muttasil, istisna muttasil ni, yakni istisna al-haqiqiyyu. Ore panggil istisna sungguh ti. Kemudian istisna muttasil berarti wa huwa mukhassisun bi illa. Makno kito becek, kito menentukan satu lafaz, takut-takut masuk di dale lafaz separuh hok umum. Ha, lafaz am, takut gi masuk lafaz am, mako kito takhsis, kito menentu, kito menyepok dio tubik daripado lafaz am dengan kato illa. Makno tengok. Nahwu qaulika ialah seumpamo perkataan kata qamal qaumu illa. Ha, maka al-qaumu namo mustasna minhu, lagi pulo dio umum daripado Zaidan. Kemudian Zaidan dio termasuk takut kalu kito kato qamal qaumu, telah berdiri oleh kaum. Mako sebut kato kaum, Zaid pun masuk dale kaum, Umar masuk dale kaum, Bakar masuk dale kaum, Hisham masuk dale kaum, Yusuf masuk dale kaum. Ha, lagi pulo Badri masuk dale kaum, Nurdin masuk dale kaum, masuk dale kaum. Takut kito duk seko kato Zaidan tu dah masuk dale kaum. Mako kito wok ri dengan adat takhsis ataupun adat yang mukhassis, yakni nok menetu, nok wok tubikkan akan Zaidan daripado hok umum al-qaum. Kito kato illa Zaidan. Mako illa Zaidan tiko ni ore panggil mukhassis untuk mengeluar dan menyepok daripado setengoh lafaz hok am. Mano? Zaidan tiko ni tak masuk dale al-qaumu dale lafaz am. Ni ore panggil mukhassis minal mukhassisat dan istisna munfasil ataupun istisna munqati', yakni mustasna dengan mustasna minhu tu jenih lain-lain. Mano? Falaisa minal mukhassisat. Dio ni bukan daripado perkaro yang nok membecek ataupun nok mengeluarkan lafaz khas daripado lafaz am ataupun nok becek daripado lafaz am. Kemudian dio tu bukan daripado mukhassisat, tapi musannif sebut kat sini ala sabili al-istitrad, di atas jale nok wi jadi selarikan cakap pe sebut istisna muttasil, mako keno sebut istisna munfasil. Ha, supo kito sebut kato majaz, keno sebut kato mak wajib. Ore panggil bendo duo ni, ore panggil tak leh bercerai tangan. Sebut kato mak wajib, ha, keno ado mak jaiz. Lagu mano mak wajib? Jaa. Ha, sebut tu, wah, mano kito kato mak wajib? Sebut tu, iza jaa nasrullah. Tu mak wajib. Ataupun mak muttasil. Sebut tu mak muttasil, keno sebut tu mak munfasil. Di atas jale nok wi selari. Deh. Kemudian li'annal mustasna wal mustasna minhu. Kerano mustasna dan mustasna minhu mulabisatun, sekurang-kurang bersangkut paut. Di antaro mustasna minhu dengan mustasna, ore panggil ado hubung kait sekure-kure. Mano tengok? Nahwu qamal qaumu illa himaran. Telah berdiri oleh kaum. Pah tu kito istisna tak illa himaran, tubik daripado al-qaumu. Pah tu ado hubung kait dak duo ni? Ore panggil ado hubung kait di antaro manusio dengan himar. Sebab manusio tu duk guno himar. Himar tu jadi pengkerijo dio. Dio wak wah banduroh di atas belake himar ataupun kereto himar. Neh, makno ado bersangkut paut. Lagu ni ore panggil soh istisna, tapi yo tak masuk dale mukhassisat di dale ilmu usul fiqh. Lagu ni tak leh kito nok kato qamal qaumu illa thu'banan. Telah berdiri oleh kaum melainkan ular tak berdiri. Hok ni tak leh, sebab ore panggil thu'ban tak ado bersangkut paut dengan manusio. Kemudian satu lagi, wa innama yasihu al-istisna. Dan soh kito nok istisna, kito nok takhsis ataupun nok wak tubik daripado lafaz umum dengan lafaz istisna. Ore panggil adat takhsis, mukhassis ialah adat istisna. Tapi bisyarti an yabqa minal mustasna minhu syai'. Syarat keno kekal daripado mustasna minhu hok am ni, walaupun ado satu lah perkaro yang umum mustasna minhu saat ni tu daripado mustasna. Lagu mano tengok? Walau wahidan walau kana syai'. Jikalau ado sesuatu tu, so ya. Makno tak umum mustasna minhu daripado mustasna, so. Mano tengok? Nahwu qaulika, perhati molek. Lahu, sabit baginyo, bagi seore di atah ku ni 10, atah ku ni ado 10. Sabit baginyo, bagi seore, alayya, ke atah ku ni, asyaratun, 10, asal atah ku 10, illa tis'atan, sabit bagi seore, wajib atah ku, sabit ke atah ku 10, illa tis'atan, melainke semile. Ha, makno tu, sabit bagi aku sengotinyo ialah ado so, pah tu bagi seore tu semile, makno tu kekal lagi di atah aku, di atah mustasna minhu tu ado so lagi. Mako tiko ni syarat. Ni pun peling sikit ni. Ha, ni kale payoh sikit, keno pikir molek ni. Jadi asal di atah ku ado 10. Sabit bagi seore di atah ku 10. Aku ado 10, 10 dirhe. Masalah 10 ni, 10 dirhe. Aku ado 10 apa? 10 dirhe. Pah tu, sabit baginyo, bagi seore di atah ku 10 dirhe, aku 10 dirhe. Illa tis'atan, melainkenyo semile. Melainke aku keno wi pado seore tu semile, ado tinggal atah ku lagi so. Makno kato lagu ni, ado umum di atah seore mustasna minhu ni, ialah ado lebih so lagi di atah mustasna minhu, mako sabit illa tis'atan bagi mustasna tu semile. Sabit bagi mustasna sembilan, sabit bagi mustasna minhu so lagi lebih. Ha, mako lagu ni pun soh kalu kito istisna. Makno tu, lahu sabit baginyo seore, alayya ke atasku 10, melainkenyo sembilan. Makno sabit bagi seore tu sembilan, sabit atasku tu lagi so. Makno atas tiko ni, atasku ado so lah, aku wi kepado dio sembilan, atasku ado so. Walaupun ado so kekal di atas mustasna minhu, mako lagu ni soh kalu kito istisna. Kalu lagu ni tak leh ni, fala taqulu, mako tak soh istisna. Mu nok kato lagu ni tak leh, nah. Lahu sabit baginyo, bagi seore, alayya ke atasku ni asyaratun, 10. Illa asyaratan, melainkenyo 10. Makno tu bagi aku tu 10, sabit bagi seore tu 10. Mako lagu ni tak soh istisna. Fala yasihhu al-istisna li'annal mustasna minhu mustaghraqun, dihabisi akan dia, wala yabqa minhu syai'un minal umur. Tak ado kekal umur sikit habuk. Tiko ni tak soh kalu istisna lagu ni. Kalu kito kato, lahu alayya asyaratun illa asyaratan, tak leh. Kalu kito kato, lahu alayya asyaratun illa sab'atan, lebih tigo lagi. Kalu kito kato, lahu alayya asyaratun illa apo? Illa arba'atan, lebih di atas mustasna minhu ni lagi. Ha, tu tak apo. Kalu kalam mustasna minhu tu umum daripado kalam mustasna, walaupun satu, walaupun duo, walaupun tigo, mako sohlah istisna itu. Kama dio kato, wallahu a'lam. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ni dulu. Wat taukidul ma'nawiyyu, dan bermulo taukid yang bahaso makno. Adapun taukid lafzi ialah i'adatul awwali bi lafzihi ataupun i'adatul awwali bi muradifihi. Nah, tu ore panggil mengulangkan lafaz dengan diri lafaz yang pertamo ataupun dengan lafaznyo lafaz yang pertamo ataupun lafaz yang muradif, lafaz berlain-lain tapi makno tulah. Wat taukidul ma'nawiyyu, dan bermulo taukid yang bahaso makno tu. Makno wat taukidul ma'nawiyyu, yakni wat taukidu al mansubu ilal makna. Bermulo taukid yang dibangso akan dio, dikiro kepado makno, kepado satu pengertie. Ha, lagu mano weh takrif dio? Huwa, iyo taukidul ma'nawiyyu, at-tabi'u, ialah lafaz yang mengikuti. Ha, dio mengikut akan matbu' dio. Ha, muakkid tu dio turutkan akan taukid tu, dio turutkan gapo? Muakkad dio. Ataupun dio tu lafaz tabi', lafaz yang mengikuti bagi matbu', ataupun dio tu taukid mengikut bagi muakkad dio, lafaz yang diperkuat dan diperkukuhkan. Dio tu satu lafaz mengikuti, lagi pulo ar-rafi'u, yang nok mengangkatlah iyo dan nok menghilanglah iyo, iyo taukid ni. Nah, yang pertamo sekali dio lafaz yang mengikuti, dan pulo dio tu ore panggil lafaz yang nok mengangkat ataupun lafaz yang nok menghilangkan. Nok menghilang gapo? Taqdira idafatin. Ha, nok menghilang akan takdirkan idafah. Takdirkan masalah sandaran ilal matbu'. Nah, gi pado matbu'. Ha, takut kito dok pehe tak, sining ni buleh kato ja'a Zaidun, takut ja'a ghulamu Zaidin. Ataupun ja'a Zaidun, takut kato ja'a katibu Zaidin. Ha, takutnyo pehe lah tu. Kama di wak ringan taukid ni, supayo nok menghilang, nok mengangkat perkaro hok dok jadi wehe-wehe, hok kito keno takdirkan mudhaf pado gapo? Pado matbu' tu. Ha, so, au iradatil khususi, ataupun nok menghilangkan kehendak ki khusus. Ha, kehendak ki khusus. Bima zahiruhu al-umum, dengan barang yang bermulo zuhirnyo, zuhir bagi barang al-umum. Zuhir bagi bare tu umum, takutnyo nok mengangkat ke. Ha, ore panggil tabi' yang nok mengangkatlah iyo akan kehendak khusus. Ha, sini lafaz nok pado umum, tapi ore panggil nok mengangkatkan kehendak khusus, ha, dengan bare yang zuhir tu umum. Ha, seperti ja'ar rajulu, datanglah oleh seorang laki-laki. Mako seorang laki-laki tu umum, masuk Zaid seorang laki-laki, masuk Umar, ja'ar rajulu. Tapi kito mendatang dengan taukid, ore panggil nok ga mengangkat hok kehendak khusus dengan barang yang gapo, yang kito kato zuhirnyo umum tu dio. Ha, tengok. Fattabi'u, mako bermulo tabi'. Fal lafdhu tabi'u, mako lafaz yang tabi', lafaz yang mengikuti. Tafri' pado wat taukid. Taukid tu dio katonyo fattabi'u, mako bermulo lafaz tabi', lafaz yang mengikuti dikatakan taukid. Adapun matbu' panggil muakkad dio. Ha, panggil matbu' ataupun panggil muakkad. Jinsun ialah satu jenih, ore panggil jenih. Tabi', tabi' tu lafaz tabi'u. Sebab dio taukid wa tabi'. Mako ibarat denge at-tabi' pado takrif ni ore panggil jinsun. Yakni jinsun fit ta'rif. Satu jenih, yasymalul mahmuda, yasymalul mahduda. Melekapilah io, io jenih ni, al-mahduda, akan perkaro yang disakati akan dio, wa ghairahu, dan lainnyo, lain daripado al-mahdudi. Ha, sebut kato jinsun, sebut kato tabi', masuk bendo yang tertahad, bendo yang tersakat, bendo yang tersipeh. Ha, sebut kato ja'a Zaidun. Ha, kemudie nafsuhu, nok kepado diri, tu ore panggil bendo yang disakat dirinyo. Ataupun wa ghairahu, ataupun melekapi lain daripado al-mahmuda, mahduda. Ha, tengok. Warrafi'u ila akhir, warrafi'u ihtimala taqdira idafatin. Itulah ila akhiri kul, katolah olehmu ila akhiri. Warrafi' ini faslun ay faslun fit ta'rif. Yakni ore panggil fasal yang nok mengkeluar io. Faslun ore panggil faslun fit ta'rif. Yukhriju, nok mengkeluarlah io, baqiyatat tawabi', akan yang tinggal daripado tawabi' apo? Daripado na'at, daripado badal, daripado ataf. Ha, tengok molek. Wa yaji'ut taukidu fil gharadil awwali, dan datelah oleh taukid pado gharad yang pertamo. Tujue pertamo nok mengakatkan perkaro hok duk jadi ihtimal, duk perase-perase, kato pado mudhaf tu. Ha, pado masalah taukid tu. Pado matbu' io ni, ado takdir mudhaf ke lagu mano weh? Ha, gharad yang pertamo, nok mengakat takut duk pehe kato keno takdir mudhaf situ. Supo tu ja'a Zaidun takut ja'a ghulamu Zaidin ke. Ha, weh lagu tu. Perase-perase lagu tu. Wok ri ngan kato nafsuhu, takdok nok pado ghulam doh weh. Takdok nok pado katibu Zaidin doh weh. Ha, tu gitu. Wa yaji'u, dan terkade datelah taukid ni fil gharadil awwali, pado gharad dan tujue yang pertamo, wa huwa, dan io, al gharadul awwal ni, ar-rafi'u, nok mengakat, nok menghilang hok duk wahe-wahe. Perasenyo, ihtimala taqdiri idafatin. Ihtimal keno takdirkan mudhaf ataupun sanare ilal matbu'. Nah, takdir sakni tu mengakat tu. Ha, duk perase-perase kato, sini ado takdir mudhaf gi weh, belum daripado matbu' ni. Ha, mako menghilang ni bilafzin nafsi awil aini. Bimakna nafsi hala kaunin nafsi wal aini mudhafaini ila dhamiril muakkad. Ha, tengok. Jadi taukid puok luar derah sikit. Puok luar derah sikit. Taukid, bahaso taukid. Ha, tengok. Kemudie kito katonyo pado masalah ni, tengok. Dah masalah ni, tengok. Al-bahsu at-taukid ialah taukid. Makno taukid ialah pelafaz memperkuat dan nok memperkukuhkan kale. Ha, nok memperkukuhkan kale, nok memperkuat kale, nok baji kale, nok jadi kukuh, mako wok ri ngan lafaz taukid an-nafsu wal ainu. Lafaz taukid kito kato an-nafsu, ha, tu wok ri taukid memperkukuh ni. Ha, ataupun kito kato al-ainu. Dale Qure banyok. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum, supo tu Tuhe kato nah. Ha, Tuhe kato dale Qure kato nah. Ha, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum bima qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun wa la takunu kallazina nasullaha anfusahum. Nah, ha, tu ore panggil lafaz taukid tu. Kemudie banyok dale Qure. Kemudie taukid terbahagi duo, ado taukid lafzi. Apo takrif taukid lafzi? I'adatul awwal bi lafzihi. Yakni kito ulangkan lafaz pertamo denge diri lafaznyo. Seperti ja'a Zaidun, Zaidun. Ni kito ulang ni. Kito ulang lafaz keduo ni, diri lafaz pertamo. Lagu ni ore panggil nok memperkuat dan memperkukuhkan lafaz yang pertamo, nok kato Zaid tu sungguh ti date. Mako wok ri denge taukid lafzi, duo, tigo, pak ilak. Mano ilak pertamo? Ha, takut gapo? Yakni takut kito lupo daripado perkataan ja'a Zaidun ataupun nok menetak. Nok menetak kato yang date tu Zaid, buke ore lain. Sebab tu Zaidun, Zaid sungguh hok date. Ore panggil nok takrir. Ha, tu ore panggil wok ri taukid lafzi, pak ilak semuo. Pak tujue. Yang pertamo, gharad pertamo, kerano nok menetak kato yang date, yang maji' tu Zaid. Ataupun takut kito duk wak galik lupo tu. Zaid date ke tak date, wak gi pulok Zaidun, takut kito galik daripado date Zaid. Ataupun kito sak ni kosak, nok wi demo tu be denga. Jaa Zaidun, gapo date Zaid? Zaidun, nok wi be denga. Ataupun nok wi ore panggil perati daripado kale jaa Zaid. Itu gorok daripado ore panggil taukid lafzi pak ilah, pak tujue ataupun tepak kerano. Ataupun kito kato i'adatul awwali bi muradifihi. Mendate lafaz pertamo buke ngaji lafaz, tapi muradif. Lafaz berlain ni tapi makno tu lah. Mano? Jaa ataupun jalasa, qa'ada, Zaidun, telah duduk Zaid. Makno tu lah tapi muradif, lafaz tu berlain ni. Ni pun termasuk dale taukid lafzi. Dan taukid maknawi ni gapo takrif, ha, ngapa molek? Hok i'adatul awwal bi lafzihi, i'adatul awwal bi muradifih, hok ni masuk dale taukid lafzi. Kalu sebut taukid maknawi ialah wa huwa, iyo taukid maknawi, at-tabi'u, lafaz yang mengikuti. Kalu matbu' yo rafu', yo rafu', matbu' yo nasab, yo nasab. Ha, tengok. Ar-rafi'u ihtimala taqdiri mudhafin ilal matbu'. Yakni dio jadi ihtimal, perase-perase, sini ni nok takdir mudhaf po, belum daripado matbu' dio. Makno kito kato seperti kato, jaa Zaidun, telah date oleh Zaid. Mako sini perase, date Zaid ke date hambo iyo, ke date budok iyo, ke date penulih dio, ke kerani dio. Ha, jadi duk perase-perase. Mako apobilo kito kato, jaa Zaidun nafsuhu, datelah Zaid tu dirinyo. Ha ni, ni matbu' ni Zaidun baco rafu', iyo pun baco rafu'. Jaa Zaidun nafsuhu. Wak ri nafsuhu tu, oh, diri Zaid sungguh, buke hambo iyo, buke kerani iyo, buke penulih dio. Ha, deh. Ataupun kito kato wak ri dengan taukid maknawi ni iradatul khusus. Ore panggil takut-takut duk pehe bendo tu khusus. Dengan bare zahir tu mano? Jaa nahwu qaulika, seumpamo tu, jaa rajulun. Date oleh laki-laki. Laki ni masuk Umar, masuk Bakar, masuk doh. Takut kito duk pehe kato Umar ke di rajul ni dok. Ha, rajul tu nafsuhu neh, dirinyo, diri bagi rajul, makno kato tak dok nok khusus, yakni diri rajul tu termasuknyo Umar, termasuknyo Bakar, termasuknyo Dollah, termasuknyo Hisham. Ha, deh. Takut-takut kito pehe di lafaz umum tu, takut-takut duk pehe kato khusus. Ha, sekat tu dulu kami kato wallahu a'lam. Ha, ni pulok dah. Ha, sikit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ha, kito buleh ngaji, kito ngaji. Ha, ngaji wis penuh. Ha, deh. Maso ado kito buat. Maso tak ado kito bereti. Ngaji wi puah, ngaji wi penuh molek neh. Kau buleh mengaji, mengaji. Jange duk kenak maso lah. Maso mudo ni lah kito keno rebut-rebut ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Fatasrifu jami'iha. Mako bermulo sekalian daripado tasrif bagi sekaliannyo. Fatasrifu jami'iha, mako bermulo ubohe dan palinge. Ha, paling dan tasrif. Jami'iha, sekaliannyo, sekalie af'al. Mano sekalie af'al? Qawwala, wa qawala, wa taqawwala, wa taqawala. Ha tu. Semuo tasrif-tasrif. Palinge-palinge daripado semuo misa-misa wazan tu. Qawwala, yuqawwilu, taqwilan, fahuwa muqawwil, wa zaka muqawwal. Ha, tu ore panggil tasrif tu. Tu ore panggil ubohe dio tu. Mako semuo daripado tasrif-tasrif, misal yang tersebut ataupun daripado fi'il-fi'il ni, kainun, adolah iyo, iyo tasrif dio ni, katasrifis sahih, ai katasrif al-fi'lis sahih, yakni seperti ubahan bagi fi'il sahih. Ha, fi'il sahih nah, kita tengok fi'il sahih. Daraba yadribu darban, fahuwa daribun, wa zaka madrubun. Ha, idrib la tadrib, wa alatun gapo, madrabun madrabun, wa alatun midrabin. Ha, tu ore panggil tasrif pado fi'il sahih lagu tu. Pah hok ni ni, qawwala ni tasrif dio walaupun dio daripado fi'il mu'ta'in, tapi dio tasrif dio tu ore panggil supo dengan tasrif bagi fi'il sahih. Lagu mano kito kato? Qawwala yuqawwilu taqwilan, fahuwa muqawwilun, fahuwa muqawwilun, wa zaka muqawwalun fihi. Masalah. Ha, dah. Qawwil. Ha, masa tu fi'il amar. La tuqawwil. Ha, kato lagi. Ha, dah. Muqawwalun ataupun muqawwal wa alatu miqwal. Masalah tu. Mako tasrif dio tu supo denge tasrif fi'il sahih. Ha, dah. Bi'ainihi, denge dirinyo, diri fi'il sahih. Nok oyak tu tasrif bagi qawwala yuqawwil, supo doh denge fi'il sahih. Ha, fi'il sahih nah. Nasara yansuru nasran, fahuwa nasirun, wa zaka mansur. Ingat apo? Unsur la tansur, mansarun mansarun, wa alatu minsar. Ha, tu tasrif fi'il sahih. Hok ni pun qawwala yuqawwilu taqwilan, fahuwa muqawwilun, wa zaka muqawwalun. Ha, iqwal qawwil, wa la tuqawwil. Masalah. Ha, muqawwalun, muqawwalun, wa alatu gapo? Ha, miqwal masalah. Ha, dah. Pah tu taqawwala tu nah. Ha, tengok. Qawwala, kalu tasrif fi'il supo fi'il sahih. Qawwala yuqawilu muqawalatan wa muqalatan. Ha, wa muqalati duo masdar. Qawala yuqawilu muqawalatan wa muqalan wa miqalan. Kato lagi. Supo tasrif fi'il sahih. Kenopo buleh kato tasrif dio supo denge tasrif fi'il sahih? Li adami illatil i'lal, kerano tidok ado illat kato dio tu keno beruboh. Tak ado. Ha, supo kito tu qala tu ado illat. Nah, qala asal dio qawala. Pah tu kok mano illat buleh tukar wa jadi alif? Ha, sebab wa tu berbaris. Harah sabit belum pado wa tu baris patah. Sebab tu tukar wa jadi alif dio. Ga, jadi qala. Hok ni tak ado illat kato yo keno uboh, yo keno tukar weh. Ha, tak ado. Li adami illatil i'lal wa kaunul aini, dan bermulo keadaan ain pado qawwala. Tengok. Fi hazihil amsilati, pado ining misa-misa qawwala, qawala, wa taqawwala, wa taqawala ni. Ha, ain ni, keadaan ain pado ini misa, ini ni fi'il ini. Fi ghayatil khiffati, kainun wa sabitun, ado dan sabit ia pado sehabih-habih rengeh. Ha, ain yang ado pado misa-misa sebut ni ore panggil sehabih-habih rengeh. Kerano li sukuni ma qablah, kerano mati harah yang sabit belum nyo belum. Ha, tengok. Ha, ni. Lek. Lagi 15 terik kacuk ni mo. Ni. Kiro. 15 terik turun beruk. Ya nak? 20 terik sehari nak tak? Ha, pah ni 20 terik. Kuruh sikit. Nah, tengok. Qawwala tengok. Ha, tasrif yo supo ngan tasrif fi'il sahih. Qawwala. Ha, qawwala tengok. Qawwala. Ha, tengok. Sebab po yo ni berlaku supo tasrif fi'il sahih. Yuqawwilu. Supo ngan fi'il sahih. Ha, mano kito tahu asalnyo qaula. Ha, tengok. Qau, ha, la. Qawwala. Asalnyo qawwala. Ha, tengok. Kemudian ketiko ni yo kato qawwala yuqawwilu taqwilan, supo tasrif bagi fi'il sahih. Kok mano buleh kato supo dio tu dengan fi'il sahih? Kerano ore panggil keadaan ain. Mano ain? Qaf ni dikatakan fa fi'il ni. Ni dikatakan fa fi'il. Mako waw ni dikatakan ainul fi'li, ain fi'il. Ha, dah. Mako keadaan ain fi'il tiko ni ore panggil fi ghayatil khiffah, yakni pado sehabih-habih daripado rengeh. Kerano apo? Kerano harah yang sabit sebelum padonyo. Kerano mati sebelum padonyo. Ha, qawwala. Harah yang sabit mano ain? Kalu kito kiro mari ni ain. Ha, ain keno ni. Keno pado waw yang keduo. Ain fi'il yo sak ni tu keno pado waw keduo. Mako waw yang keduo ni ore panggil ain fi'il. Mako sukun harah. Mano sukun harah? Waw yang pertamo. Ore panggil sabit sebelum daripado ain fi'il. Kerano waw ni ore panggil waw zaidah. Mako waw yang sabit belum pado waw ain fi'il dikatakan sukun yang sabit belum pado ain fi'il. Ini ore panggil sehabih rengeh-rengeh daripado masalah kito kato berbaris. Lagi pulo dio tu sehabih-habih rengeh, Sebab tu ore panggil ketiko ni tak dok ilak, tak dok tujue, keno tukarkan akan waw tu jadi alif. Tak dok kato qawala, dok. Kato qawwala. Kerano apo? Kerano in fi'il tu sah habih-habih renge, kerano harah sabit belum pado yo mati. Fa in qulta, mako jiko engkau berkato, engkau kato gano, ma akan barang akan harah, sabata wastaqarra, harah yang sabit qablal aini, sebelum daripada ain fi af'ala, wastaf'ala aidan sakinun mati. Harah yang sabit belum pada af'ala wastaf'ala tu aidan, ai kama, ha, kama gapo aidan, ai kama gapo dio? Dah, seperti aidan, ai kal aini. Ha, nah, fi ghayatil khiffati li sukuni ma qablah ni. Kalu ado jiko engkau kato ma qablal aini fi af'ala wastaf'ala aidan kal aini fi hazil af'al ni, seperti ain yang ado pada ini-ini misal ni, ataupun ini-ini wazan ni, aidan ai kal aini fi hazil af'al atau fi hazil auzan ni, sakinun mati jugo. Kito tak ain yang mati mano? Af'ala. Ain yo tu af'ala mati jugo nah. Ataupun wastaf'ala tu gi mati. Lepas tu waqad u'illa hamlan alal mujarradi, sekat tu kami kato wallahu a'lam. Pada tu dulu.